Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 11 yang terdiri dari saya sendiri yaitu Ningras Hermawati, bersama teman-teman saya Karisa Sintia, Kamu Hayawaro, Kak Eli Susilawati, Kak Jasia, Kak Siti Yubayada, Kak Estiawati, dan Kak Siti Rahayu. Di sini kami akan menampilkan role play dalam pelaksanaan salah satu teknologi tepat guna dalam pelayanan kebidanan, yaitu pemakaian peta Doppler dalam pemeriksaan antenatal care. Doppler ini yaitu alat diagnostik yang fungsinya untuk mendeteksi detak jantung janin. Doppler ini dia menggunakan prinsip pantulan gelombang elektromagnetik. Jadi fungsinya untuk mengetahui kondisi kesehatan janin. Jadi aman digunakan. Si Doppler ini dia itu menggunakan dua sensor. Sensor pertama itu ada ultrasound. Ultrasound itu menggunakan transmitter dan receiver. Hasilnya menjadi lebih peka dan lebih akurat, tetapi harganya lebih mahal. Lalu yang kedua itu ada microsound. Microsound ini tidak menggunakan transmitter dan receiver. Jadi dia hanya bisa menerima tetapi tidak bisa memancarkan. Jadi hasilnya itu kurang peka. Tentukan alat pembunuh janin. Apabila di sebelah kanan, maka lakukan pemeriksaan di sebelah kanan. Tapi sebelumnya kita juga harus menentukan kepala janin ada di mana. Kepala itu terasa jika diraba yaitu bulat, keras, dan melentik. Doppler ke perut bungil dengan menggunakan gemas. Detak jantung janin yang dipantau oleh Doppler lebih mudah terdengar apabila usia kehamilan di atas usia 5-6 bulan, karena sudah bisa ditentukan mana punggung janinnya. Jangan lupa untuk diatur volume Doppler saat menggunakannya. Jika sudah ditemukan, bisa dibesarkan volume Dopplernya. Oh iya, jangan sampai tertukar ya, yaitu suara detak jantung janin dengan bising usut. Suara detak jantung janin itu seperti suara sepatu kuda. Jangan lupa setelah selesai penggunaan, perut dan Doppler dielap menggunakan tisu ya setelah pemeriksaan detak jantung janin. Berikut cara pemeriksaannya. Assalamualaikum, selamat siang Bu Bidan. Waalaikumsalam, selamat siang. Silahkan duduk. Sekarang saya periksa detak jantung bayinya dulu ya Bu ya. Iya Bu Bidan. Sakit nggak Bu? Enggak. Gerakan nyarinya sering? Sering. Ini lihat jantung janin Ibu. Iya. Ya, saya hitung ya. Denyut jantung janin ibunya normal ya. Tisunya saya buang ya. Tutup lagi. Baiklah Bu, berdasarkan hasil pemeriksaan tadi, keadaan ibu dan janin sehat Bu ya. Detak jantung bayi ibu tadi 140 kali per menit. Normalnya detak jantung bayi dalam 1 menit itu 120 sampai 160 kali per menit. Oh iya, alhamdulillah. Terima kasih Bu Bidan. Iya Bu, sama-sama. Nanti jangan lupa kontrol ya, dan diminum vitaminnya. Iya Bu Bidan, saya permisi. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Melakukan pemeriksaan dengan Doppler ini banyak sekali manfaatnya, salah satunya untuk memantau detak jantung janin, sehingga menghindari berbagai resiko yang membahayakan janin, salah satunya yakni meninggalnya janin dalam kandungan atau IUFD. Detak jantung janin yang normal berkisar antara 120 sampai 160 kali per menit. Sehingga saat detak jantung janin diketahui kurang dari 120 atau lebih dari 160 kali per menit, maka akan dilakukan tata laksana lebih lanjut sehingga pasien bisa dilakukan tindakan kegawat daruratan dan segera dilakukan rujukan ke rumah sakit. Itulah tadi ulasan mengenai cara pemeriksaan detak jantung janin menggunakan Doppler. Semoga video roleplay kali ini dari kelompok kami bermanfaat bagi kita semua. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Terima kasih.